chi g'a cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ceuˇ caˬ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ sheh k'ai ve chi teˇ maˬ te g'a tuˬ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ daꞈ jaˇ. Chi teˇ maˬ bon lawˬ nyi leh nawˬ hui law nyi maˇ tawˆ la mawˬ awˬ hkawˇ, awˬ yanˇ gaˬ awˬ hk'awꞈ htaˇ maˍ tuˬ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Hk'e te leh saˍ laꞈ na nyi piˇ leh haˆ hto laˇ sheˍ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ bon lawˬ nyi leh maˇ cawˬ sheˍ k'o ngaˬ teˇ teˇ k'oˆ piˇ ve shawˉ naꞈ bon lawˬ nyi leh, laˇ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ hui nyiˇ chi teˇ ve hpaˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve hk'a leh cawˬ ve, sheh k'ai ve tawˇ hkawˇ k'oˆ htaˇ loˍ jaˇ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ htaˇ, chiˇ mvuh ve ka naˉ uiˍ 78, 70 te leh 72 teˇ geh yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ yuˬ leh awˬ lawn chi teˇ maˬ lonˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo nyi shehˆ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ tuˬ yoˬ meh. Sheh k'ai ve nyi ma g'a hteˇ ve g'a cawˬ ve awˬ hk'aw lo, cheuˬ kaꞈ g'a cheuˬ leh cheuˬ ve k'oˆ htaˇ te puiˉ ve k'oˆ ve meh. Laꞈ meuˇ cawˬ ve, laꞈ meuˇ te puiˉ te hpehꞈ ve chi g'a cawˬ ve k'oˆ ve, nyi ma daꞈ ve ceh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ g'a te puiˉ hpehꞈ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh dawˇ law taˍ ve chi teˇ maˬ htaꞈ hpehꞈ la tuˬ teˇ g'aˇ le le cuˇ caˇ meh. Teˇ g'aˇ le le nyi ma htaꞈ chaˍ nyi a shu a taˇ nyi. Ngaˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chaˍ nyi leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ uiˍ la mvuh la tuˬ maˇ k'oˆ, henˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ cuˇ caˇ gaˇ ve. Liꞈ hpu hk'e k'oˆ ve, chiˇ mvuh ve 78 ka naˉ 70, yawˬ hawˉ chehˇ ve yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Daˍviˆ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve. Teˇ pawˆ k'o, yawˬ hawˉ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ceˬ Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve leh, leuˆ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Daˍviˆ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve jawˇmawˇ leh G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ te tcuh ve yoˬ. Leh ka naˉ 72 ngaˬ awˬ lawn lonˉ tehꞈ ve teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Daˍviˆ lehˬ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma shaˉ leh shiˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. A ciˉ ce ve shuˍ jaˇ law k'o, chi pa taw Kaˇlaˇ hkawˇ kaꞈ a ciˉ heˆ leh, Daˍviˆ lehˬ yawˇ hui htaꞈ yawˬ hawˉ ve hk'e le, nyi haꞈ shaˉ ve nyi ma hteˇ ve cawˇ ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo leh, yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e le cheuˬ jaˇ ve laꞈ sheh cawˬ leh sheh k'ai ve k'oˆ ve hk'e ve laˇ hkawˇ chi hk'e te cawˇ law. Daˍviˆ yawˇ hui htaꞈ hteˇ ve nyi ma hk'aw lo haꞈ shaˉ leh, yawˇ hui htaꞈ cheuˬ jaˇ ve laꞈ sheh hk'aw sheh k'ai ve k'oˆ ve. Awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ nyi ve hk'aw yaꞈ nyi teˇ geh Daˍviˆ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ tehˬ ve chi htaꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ ve a shaꞈ htaꞈ a k'aw lawˉ taˍ henˇ gaˇ ve mehˬ. Hk'aˬ hk'e te leh Daˍviˆ meh chi hk'e hpehꞈ la le. Nyi ma hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ leh, yawˇ ve laꞈ sheh maˇ k'oˆ, sheh k'ai ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ te puiˉ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ te leuˆ te puiˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw uˉ peunˍ leh sheh k'ai ve chi, Daˍviˆ hk'aˬ hk'e te chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ a shu yawˇ awˬ to chaˍ nyi ve awˬ hk'aw lo nyiˇ hpawˇ mehˬ, nyi ma kaꞈ chaˍ nyi leh te puiˉ te hpehꞈ ve kaꞈ chaˍ nyi leh, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ caˬ teˇ maˬ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ lonˉ hk'oˆ maˇ k'oˆ, uiˍ la mvuh la tuˬ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ sheh k'ai leh daꞈ la tuˬ chi teˇ maˬ cuˇ caˇ gaˇ ve mehˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Daˍviˆ chi nyi ma hteˇ ve cawˇ ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo leh, laꞈ meuˇ hkui meuˇ maˇ k'oˆ, te puiˉ te hpehꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw uˉ peunˍ leh sheh k'ai g'a ve hk'e, Daˍviˆ ve yawˇ hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la ve htaꞈ nyi gaˇ ve mehˬ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ Daˍviˆ, Daˍviˆ k'oˆ ve laˇ, yawˇ awˬ hkawˇ kaꞈ bvuhˬ jaˇ tuˬ hehˉ. Chi pa taw awˬ lawn kaꞈ chi sehˉ k'oˆ ve hk'aw lo, Daˍviˆ hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la ve shehˆ hk'aˇ htaꞈ dawˇ nyi gaˇ ve. Hk'a dehꞈ ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ teˇ hk'awꞈ htaˇ a shaꞈ teꞈ ve hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ hpehꞈ ve. Yawˇ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw leh, yawˇ lehˬ yaˇ awˬ leh teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ shuˍ jaˇ ve yoˬ. Leh awˬ pa awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh teˇ g'aˇ i ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve. Yawˇ hpehꞈ taˍ ve laˍzaˍvaˍ awˬ lawn ca chaˍ nyi ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkawˇ hkanˇ teˇ pawˆ tiˉ hpehꞈ la ve maˇ heˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh G'uiˬsha tcuh piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hkawˇ hkanˇ hpehꞈ la ve taˍ ve awˬ yanˇ hk'aˬ ma g'a yehˇ ve kaꞈ mawˬ ve mehˬ. Chi pa taw awˬ lawn laˍzaˍvaˍ ca chaˍ nyi k'o, 30 hk'awꞈ hk'e htaˇ hkawˇ hkanˇ hpehꞈ la ve chi, yaꞈ hk'aˇ 7 hk'awꞈ laˇ awˬ baˬ hpawˇ chehˇ leh hkawˇ hkanˇ te chehˇ ve hk'a biˇ uˉ peunˍ maˇ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ yawˇ g'a hpaˍ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw 7 hk'awꞈ kuiˬ hk'e le oˇ awˬ baˬ hpawˇ chehˇ leh uˉ peunˍ ve leh, 33 hk'awꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ ve chi laˍzaˍvaˍ ca chaˍ nyi k'o, chi pa taw dawˇ nyi gaˇ k'o le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh yawˇ yaˇ ehˉ taˍ leh hkawˇ hkanˇ hpehꞈ la ve awˬ kaiˍ awˬ yanˇ chi kaꞈ hk'aˬ ma yehˇ leh hk'aˬ ma g'a tuꞈ g'a hpaˍ ve kaꞈ dawˇ nyi hk'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ k'o dawˇ nyi cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ leh k'o Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve k'o, daꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ cawˇ ve jawˇmawˇ hkawˇ hkanˇ k'o Daˍviˆ hk'e le daꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ teˇ g'aˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve hkawˇ hkanˇ yoˬ. Ngaˬ hui htaˇ miˬguiˬ hk'aw lo k'awꞈ awˬ lawn cawˬ a paˇ a shu teˇ g'aˇ le daꞈ jaˇ ve hkawˇ hkanˇ. le. Leh maˇ daꞈ jaˇ ve hkawˇ hkanˇ shuˍ le kaꞈ na nyi gaˇ laiˉ g'aˇ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve hkawˇ hkanˇ cawˬ tuˬ, Liꞈ hpu k'oˆ ve laiˉ g'aˇ hkawˇ hkanˇ cawˬ ve. Sawˉluꞈ laˇ, Saˍuˆ nyi ma maˇ cawˬ G'uiˬsha. Daˍviˆ nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉlaꞈmonˍ teˇ hkoˇ-e G'uiˬsha piˇ ve. Chi pa taw mvuhˇmiˬ kaꞈ nyi ma hpehꞈ tcuh ve law k'o, yawˇ nyi ma G'uiˬsha geh hk'a biˇ maˇ haꞈ yuˬ pa taw, Daˍviˆ ca nyi k'o, yawˇ ve a shaꞈ lehˬ yawˬ hawˉ paˍ kaꞈ hpehꞈ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Maꞈ yaˇ kaꞈ te leh maꞈ poˍ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Maꞈ poˍ ceh mehˆ yawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le. Chiˇ mvuh hpawˇ awˬ hk'aw hk'aˇ chi music hpawˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ G'uiˬsha kaꞈ chiˇ mvuh ve kaꞈ te leh, yawˇ lehˬ G'uiˬsha awˬ ceˬ k'oˆ a ve htaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve chi awˬ lawn ceh awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn le. Chi pa taw Daˍviˆ hpehꞈ aˉ ve hk'a peu-eˬ ca chaꞈ nyi k'o, yawˇ te taˉ ve leh hpehꞈ taˆ la ve hk'a peu-eˬ leh awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ ca nyi k'o, yawˇ lehˬ hteˇ ve nyi ma cawˬ leh, cheuˬ jaˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aw yawˇ htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ leh sheh k'ai ve. Chi teˇ maˬ hpehꞈ gaˇ jaˇ. Aˉ nyi teˇ shiˉ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ nawˬ hui Htaiˇ chaw laiˉ g'aˇ cawˬ yoˬ-e, อาจารย์ธวัช เย็นใจ sheˍ le. Oˇ awˬ bon hkawˇ ca maˍ leh oˇ จอมทอง สัน a leh, จอมทอง maˇ heˆ, oˇ สันป่าตอง shinˉ nyi shaˍ g'uˇ ca maˍ leh k'awꞈ la htaˇ, kaˇ hteꞈ ve yawˇ, yawˇ kaˇ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ hk'e te leh มอเตอร์ไซค์ naˍ maˇ sheˍ le, awˬ miˇ ma kaˇ g'aꞈ ve a. Hk'e te leh oˇ kaꞈ hteꞈ leh awˬ to kaꞈ nyiˇ maˬ k'ai ve ceˇ, maˇ htawˇ g'a paˍ leh awˬ miˇ ma awˬ suh ve le. Oˇ teˇ nyi ceh shinˉ nyi ceh leh yawˇ a k'aw lawˉ teˇ nyi k'awꞈ suh k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ kaꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ lawn, ngaˬ awˬ leh meuˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve a shaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ leh yaw leh ngaˬ nyi k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve daꞈ ve tawˇ hkawˇ heuˆ gaˇ jaˇ mehˍ. Chi teˇ maˬ nyi k'o, Daˍviˆ chi yawˇ g'a ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ lehˬ hteˇ ve nyi ma cawˬ ve hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve laꞈ sheh cawˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai leh uˉ peunˍ ve k'oˆ chi teˇ maˬ. Chi pa taw dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ nyi ve k'o, Daˍviˆ hk'aˬ hk'e te chi hk'e hpehꞈ la ve uiˍ la mvuh leh htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'aw lo, shehˆ taw maˇ k'oˆ shehˆ tcuhˆ te ve hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. A k'aw teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Daˍviˆ ve a shaꞈ oˇ yawˇ yawˬ hawˉ kuiˬ lo sheh k'ai sheˍ mehˍ, teˇ geh oˇ ca nyi sheˍ. Laˇ yaˇ shiˍ jaˇ ve mvuhˇ hawˉ jaw ve, awˉ k'aˍ hawˉ jaw ve, yawˬ hawˉ jaw ve, vaꞈ g'aˆ hawˉ jaw ve laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Daˍviˆ ve a shaꞈ ca nyi k'o, hk'aˬ hk'e te leh nyi a taˍ sheˍ, chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ htehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh teˇ htehꞈ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ chi yawˇ hk'aˬ hk'e hpaˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ g'a hiˉ yuˬ ve hk'aw lo, ngaˬ hui hk'awꞈ kaꞈ chehˇ a naˍ maˇ sheˍ chi kaꞈ teˇ geh dawˇ nyi laˇ sheˍ. Daˍviˆ yawˬ hawˉ kuiˬ lo chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ htaꞈ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Chi aꞈ nyi k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ 16 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw nyi leh nyi a taˍ sheˍ, yawˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh le, yawˬ hawˉ ve maˇ k'oˆ, yawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ a shaꞈ, yawˇ dawˇ hk'aˇ, yawˇ yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu kaꞈ hk'aˬ ma maˇ g'aw teˇ kaꞈ ciˉ ciˉ g'aw ve awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ ceh ca ve le. Chi aꞈ ceh ve k'o, Liꞈ hpu k'oˆ ve, Daˍviˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ pa ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˬ hawˉ chehˇ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ maˇ heˆ k'o, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hkeh yawˬ htaꞈ ca cheꞈ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ, yawˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh k'oˆ ve le, leh yehˬ awˬ ehˉ teˇ oˇ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ maˇ heˆ k'o, yehˬ miˉ tawˍ oˇ ve ngaˬ htaꞈ hpfuhˆ cheꞈ la ve teˇ yanˇ, Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ yuˬ teˍ taˍ piˇ pehˍ ve yoˬ. Nyiˇ pehˍ ve k'oˆ ve laˇ. Tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Cawˬ teˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ yaˇ teˇ g'aˇ nyi a shaˍ le. Ngaˬ lehˬ laˇ caˬ shiˉ leh yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ jaw peuˬ. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve maꞈ poˍ htaꞈ chi hk'e maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw oˇ ve htaꞈ htawˇ, ngaˬ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te piˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve hk'aw lo Daˍviˆ chi oˇ yawˬ hawˉ ve kaꞈ, yawˬ hawˉ chehˇ sheˍ ve chi teˇ hkui kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ g'a kaˇ ve hk'aw lo yawˇ hui awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ kaꞈ oˇ maꞈ yaˇ te k'ai tcuh leh le, nyiˇ leh g'a te ve, maꞈ yaˇ g'a te ve awˬ hk'aw lo, leh hkawˇ kaˇ Sawˉluꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo leh, oˇ Hpiˇliˇsehꞈ k'oˆ ve maꞈ yaˇ heh jaˇ ve yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ chehˇ leh, yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ kawˆ jaˇ. Yaꞈ k'aw law k'o, oˇ paˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e le chaw uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve chi mvuh mvuh ve, awˬ g'aˇ kaꞈ heh jaˇ ve, yawˇ ve naˍ naˆ yawˇ ve aˉ htaw aˉ hteꞈ kaꞈ chaw ehˉ ca uiˍ maˇ heˆ ve teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ tawˇ hkawˇ hehˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ g'aˇ hteꞈ nyi cha chehˇ ve g'a kaˇ ve hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai haˆ kawˆ jaˇ oˇ ve yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ Daˍviˆ yawˇ k'oˆ a ve nyi htaꞈ yawˇ oˇ yawˬ hawˉ kuiˬ lo aˬ htoꞈ ma g'a te jawˬ a ve, aˬ htoꞈ ma g'a hpu a ve chi htaꞈ nyi a taꞈ sheˍ. Chaw kaˬ lo maꞈ bawˆ kuiˬ oˇ ve kaꞈ maˇ yehˇ hpehꞈ laˇ. Yehˇ hpehꞈ ve nyi nawˬ. Chi htaꞈ ca nyi k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la piˇ a laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ chi chiˉ baˬ maˇ hpehꞈ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui ponˬ a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ G'uiˬsha gu a laˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ ceuˬ le hpehꞈ tawˆ la ve aˬ hk'e le maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ yehˇ g'a ve, tcuh la g'a ve, yawˇ awˬ pon kanˉ te g'a ve G'uiˬsha yaˇ ve ponˬ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Chi pa taw chi htaꞈ nyi k'o Daˍviˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve leh, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ leh yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ ve hk'e, Hpiˇliˇtiˆ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo htawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ chi hkawˇ hk'aˇ ceh maˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ g'a kaˇ ve, maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a kaˇ ve, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ tawˇ hkawˇ chi yaw chehˇ ve. Chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, teˇ hpaˍ le. Daˍviˆ htaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ yawˬ hawˉ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ. Yawˇ g'a te g'a jawˬ a ve chi nyi a taꞈ sheˍ hk'aˬ hk'e te leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma cawˬ ve oˇ teˇ maˬ nyi mawˬ laˇ. Yawˬ hawˉ ve ca nyi htaˇ kaꞈ kawˆ ve lehˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ ceh uiˍ jaˇ ve mehˍ, nuˇ hui hui ve mehˍ awˬ to kaꞈ. Oˇ la hk'e le cheˇ cheˇ nehˉ bawˆ caˇ teˇ caꞈ maˇ heˆ mehˍ. India ve laˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ laˇ caˬ shiˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ oˇ ve kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ jaw ve, g'aˇ jaw ve, yehˬ miˉ tawˍ kaꞈ g'aˇ jaw ve, nyi a taꞈ sheˍ yawˬ hawˉ kuiˬ lo kaꞈ yawˇ g'a hiˉ g'a jawˬ leh te puiˉ te g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ chi Daˍviˆ hk'a biˇ te g'a chehˇ ve g'a mawˬ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ nyi awˬ lehˬ meuˇ k'o mawˬ gaˇ ve, ngaˬ lehˬ nyi ma hteˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ lehˬ te puiˉ te hpehꞈ ve laꞈ sheh te ve awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ sheh k'ai ve chi teˇ maˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo yehˇ gaˇ k'o lehˬ, yaꞈ nyi te chehˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ htaiˍ awˬ yanˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a te ve mehˍ. Awˬ lawn kaꞈ shaˉ hkiˆ chi hkanˍ laˇ gaˇ ve, ngaˬ awˬ to laiˉ g'aˇ hk'e le maˇ g'a henˇ jaw mehˍ ve teˇ hpaˍ. Awˬ pa haˍ g'awˇ ve ngaˬ paw hoꞈ ceh henˇ ve mehˍ. Maˇ ve le hk'aw gaˬ gaˇ ve oˇ maw chaw k'e oˇ, k'oˆ ve shu k'oˆ ceh ca cheˇ leh, hawˬ a leh k'awꞈ la ve teˇ ceh hpehꞈ ve. Haˍ g'awˇ jaˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha gaˬ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve leh, ponˬ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ chi hk'e te leh ga laˇ leh henˇ ve te ve, chi hk'e le henˇ tuˬ maˇ cawˬ awˬ yanˇ. Hpu shi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ paw hoꞈ ceh k'oˆ leh chi hk'e te laˇ k'oˆ leh, nyi ma luˬ maˇ heˆ mehˍ. G'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ hk'aˇ cawˬ le. กศน cawˬ ceˇ, ศึกษาผู้ใหญ่ cawˬ ceˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ henˇ leh nyiˇ hk'awꞈ ceh henˇ leh ม.6 henˇ peuˬ la. Sha jaˇ ve lo ve a. Lehˬ dawˇ hk'aˇ ca ve hk'aˬ hk'e le maˇ leh kaꞈ henˇ gaˇ hpehꞈ ve law teˇ lehˬ teˇ sha jaˇ. Teˇ teˇ awˬ le วิทยาลัย hk'aw teˇ htehꞈ loꞈ e ve k'oˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e teˇ htehꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi g'a leh G'uiˬsha chehˇ ve hk'aw lo, yawˆ yaˍ ve hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ sheˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, yawˬ hawˉ ve chi awˬ htehꞈ kaꞈ nehˬ jaˇ ve shawˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaꞈ chehˇ ve chaw yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te le, G'uiˬsha hk'aˬ ma yehˇ g'a ve htaꞈ g'a maˍ g'uˇ suhˍ nyi laˇ sheˍ. Chi htaꞈ k'awꞈ ca htaꞈ nyi k'o hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, Daˍviˆ le teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hkawˉ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve nyi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'e hpehꞈ ve. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha kawˆ ve nyi ma cawˬ leh, G'uiˬsha sheh k'ai ve awˬ g'aˇ va leh le, yawˇ tcuh laˇ ve yawˇ te ve kanˉ yawˬ hawˉ ve ceh kaꞈ hk'a biˇ te g'a leh nyi a taꞈ sheˍ. Chi beuꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yehˇ g'a chehˇ ve, maꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi beuꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha tcuh ve htaꞈ nyi laˇ sheˍ hk'aˬ hk'e ve chaw le. Naˍ manˇ pfuhˍ piˇ ve yawˇ htaꞈ chi teˇ maˬ lehˬ leuˆ yuˬ ve tawˇ hkawˇ mehˍ. Maˇ heˆ k'o yawˇ htaꞈ tcuh ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, maˇ heˆ k'o aˉ yaˇ piˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve naˍ manˇ chi teˇ maˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ lawn hk'a dehꞈ te k'o tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ hawˍ ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ htaˇ gaˬ oˇ hk'e laꞈ sheh taˍ leh maˇ k'oˆ, naˍ manˇ maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na naˍ manˇ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve chi beuꞈ maˇ te ve ceh le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ k'o naˍ manˇ yehˇ ve k'o oˇ hk'e te tawˆ ve teˇ maˬ. Oˇ teˇ nyi Saˍmo-eˍlaˆ Behˍlehˍhehnˍ lo laˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le. Hkawˉ hkanˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ g'aꞈ, naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tuˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Teˇ naꞈ htaˇ chi teˇ maˬ te ve, Sawˉluꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve taw, G'uiˬsha tcuh ve mehˍ, G'uiˬsha yuˬ baˬ g'a ve awˬ lawn chi shawˉ shehˆ nyi k'o henˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha tcuh ve hk'a dehꞈ maˇ shaˉ k'o G'uiˬsha yuˬ baˬ g'a ve mehˍ. Saˍ laꞈ te ve hk'a dehꞈ maˇ k'o yuˬ baˬ g'a ve mehˍ. Chaw yaˇ maˇ te g'a, G'uiˬsha te g'a ve chi oˇ ve law henˇ tuˬ yoˬ. Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ hkawˇ hkanˇ te tuˬ Saˍmo-eˍlaˆ laˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ geh nyi laˇ shehˍ chi a nyi ve hk'aw lo, yawˇ hui gaˬ la leh Saˍmo-eˍlaˆ Yehˍsehˇ ve yaˇ paˍ Eˇliˇbaˆ, Eˇlaˍbaˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, choˬ kaˬ lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ chehˇ taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Saˍmo-eˍlaˆ k'ai ve hk'aw lo lehˬ, Yehˍsehˇ yaˇ paˍ teˇ le htaꞈ kuˬ hpoˆ ve yoˬ. Hk'e laiˉ g'aˇ oˇ chehˇ a laˇ ve law, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, ngaˬ hk'awꞈ g'aˇ oˇ kaˬ lo dawˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ dawˇ ve le. Teˇ g'aˇ maˇ k'o chaw chehˇ ve htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ cheu cheu daꞈ ve chaw maˇ heˆ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Awˬ to mvuh leh awˬ hkiˇ awˬ naˍ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Ngaˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ hui ve nyi ma hk'e nyi ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˇ awˬ g'aˇ htaꞈ ceh nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ, Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha tcuh gaˇ ve leuˆ yuˬ gaˇ ve cawˬ ve laiˉ g'aˇ oˇ kaˬ lo chehˇ a laˇ ve htaꞈ maˇ heˆ law tehꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha kanˉ te paˍ chi awˬ kiˇ awˬ g'aˇ daꞈ ve maˇ heˆ. Le, awˬ hk'aw lo taˍ maˇ hpehꞈ oˇ teˇ maˬ te leh leuˆ ve k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi ve chaw kaˬ lo k'oˆ a laˇ ve, awˬ to mvuh leh awˬ hkiˇ awˬ g'aˇ daꞈ ve chi G'uiˬsha chi htaꞈ maˇ nyi. G'uiˬsha nyi ve chi nyi ma nyi ve. Chi pa taw chaw kaˬ lo nyi ve hk'aw hk'aˬ hk'e le, Daˍviˆ lehˬ nyi ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ puiˉ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi teˇ maˬ cawˬ ve, yawˇ lehˬ yaˇ leh teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh hkawˇ hkanˇ te tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Daˍviˆ yawˇ yawˬ hawˉ kuiˬ lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha kawˆ leh, G'uiˬsha yawˆ yan ve nyi ma cawˬ ve hk'aw lo leh G'uiˬsha g'aˇ va ve hk'aw lo yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a biˇ te g'a ve htaꞈ g'a mawˬ leh, oˇ htaˇ g'a taˍ ve awˬ shinˉ laꞈ meuˇ laꞈ hk'aˇ leh yoˬ hk'aˇ chi beuꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ lo chehˇ-aw leh Daˍviˆ chi, oˇ jawˇmawˇ lonˉ g'uˇ suhˍ chehˇ leh, le maꞈ g'uˇ suhˍ lonˉ chehˇ leh, hk'aˬ hk'e te leh oˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ yawˇ g'a ve awˬ yanˇ oˇ teˇ maˬ chi beuꞈ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi dawˇ hk'aˇ k'aw lawˉ teˇ maˬ Daˍviˆ yawˬ hawˉ ve te te ve yaˇ htaˇ te yaˇ ve awˬ lawn ca nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to taˇ nyi cha mehˍ. Ngaˬ shu aꞈ maˇ shuˍ, ngaˬ shu hk'e le maˇ g'a te, ngaˬ shu hk'e le maˇ g'a henˇ maˇ g'a jawˬ k'oˆ leh nyi ma e ve taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ g'uˇ ehˉ suhˍ lo ngaˬ htaꞈ nyi hk'aˬ htaˆ mawˬ chehˇ leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ hteˇ lehˬ nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ piˇ mehˍ. Leh yawˇ sheh k'ai ve hk'aw lo te jawˬ, te jawˬ, te jawˬ k'o, g'aˇ hteꞈ daꞈ la, g'aˇ hteꞈ maˇ la leh g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ yoˬ. Leh g'a ve awˬ shinˉ cuˇ yiˍ oˇ kaꞈ ceh baˬ ve maˇ heˆ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Daˍviˆ hk'aˬ kaˬ lo chehˇ htaˇ uiˍ la mvuh htaꞈ nyi htaˇ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo chehˇ htaˇ nyi taˍ sheˍ yawˇ hk'aˬ hk'e te ve. Teˇ geh nyi g'a naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ 17 hk'aw g'uˇ suhˍ hk'aw k'awꞈ nyi k'ai k'o, Daˍviˆ yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ yawˇ ve yonˍ hk'aˇ te ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le hpawˇ g'aˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ chi oˇ yehˬ hawˉ kuiˬ lo henˇ jawˬ-a ve yonˍ hk'aˇ cuˇ yiˍ te puiˉ ve G'uiˬsha g'aˇ va leh g'a te jawˬ-a ve hk'a peu-eˬ chi beuꞈ yehˇ chehˇ-a ve mehˍ. Chi pa taw chi htaꞈ ca nyi k'o, Daˍviˆ chi nyi ma haꞈ haˉ ve yonˍ ve nyi ma G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ leh canˇ paˍ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ G'uiˬsha canˇ paˍ aꞈ kehˉ uiˍ ve htaꞈ hk'a biˇ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ-a ve teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le, Saˍmo-eˍlaˆ 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, leh laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ lawn chi le, laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ca g'aꞈ nyi ve hk'aw 14 hk'aw kaꞈ chi k'oˆ laˇ ve mehˍ. Leh chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ g'aw nyi jaw ve, leh maˇ awˬ ve k'oˆ ve Daˍviˆ chi maꞈ te ve 66 pawˆ te ve ceˇ. 66 pawˆ te ve hk'awꞈ nyiˇ pawˆ g'aˇ le. Oˬ, yaꞈ meh a shu teˇ g'aˇ leh bawˇ shiˍ nyi ve, bawˇ shiˍ hteˇ ve nyi ve cawˬ laˇ. Oˬ, yaꞈ nyi leh awˬ shiˉ tawˆ la tuˬ yoˬ. ตีสอง yaꞈ puiˉ a ตีสอง le, shawˉ naꞈ k'o shiˍ tuˬ le. 66 pawˆ yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ ca g'aꞈ nyi leh laˍzaˍvaˍ hk'aw k'oˆ ve 66 pawˆ k'oˆ ve chi 66 pawˆ g'aˇ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve teˇ pawˆ le le yawˇ maꞈ te ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ ve mehˍ. Chaw maˇ cawˬ jaw chi hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ ca nyi ve hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ maꞈ te shawˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le yawˇ uiˍ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ kaˬ lo yawˬ hawˉ ve htaˇ ve yehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ ve yawˇ shu hk'e le aˉ hteꞈ aˉ htaw kaꞈ maˇ yehˇ yaˇ. Yawˇ yehˇ ve oˇ ceh chehˇ ve oˇ yawˬ hawˉ htaˇ yehˇ ve oˇ teˇ maˬ yehˇ leh g'aˇ ve. Laˍzaˍvaˍ k'oˆ ve hk'aw lo ca cheꞈ nyi k'o, maꞈ 66 pawˆ te kaꞈ 66 pawˆ g'aˇ ve leh yawˇ te g'a ve hk'aw lo miˬguiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve mehˍ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ 8 hk'aw k'awꞈ k'ai htaˇ, maꞈ yaˇ kaꞈ maˇ jaˇ leh miˬguiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve a k'aw lawˇ g'uˇ suhˍ hkawˇ hkanˇ aꞈ kehˉ kaꞈ Daˍviˆ yawˇ uˉ peunˍ leh g'a ve. Chi pa taw chi htaꞈ ca nyi ve hk'aw lo nyi laˇ sheˍ, Daˍviˆ yawˇ maꞈ yaˇ te chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve huˉ yeˬ le. Maꞈ yaˇ te ve k'oˆ htaˇ, maꞈ yaˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a biˇ te g'a ve laˇ, yawˇ teˇ geh nyi laˇ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, yawˇ maꞈ yaˇ te htaˇ lehˬ, yawˇ lehˬ hkawˉ hkanˇ kaꞈ hpehꞈ-aw ve teˇ yanˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a biˇ awˬ hk'aw lo htaˇ shu maˇ haꞈ yuˬ. Awˬ lawn k'o, Sawˉluꞈ chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha chiˇ baˬ-oˬ kaꞈ maˇ tawˆ-e mehˍ. Ngaˬ laˇ yaˇ pa haˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ. G'uiˬsha maˇ yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'aweh leh g'aˇ hteꞈ pa haˉ te ve cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ hkawˇ chi mehˆ tuˬ yaꞈ nyi laˬ ve mehˍ. Awˬ shehˆ nyi maˍ leh hk'e k'awꞈ tawˆ la k'o, neˉ hk'awꞈ k'o maˇ laˬ-oˬ mehˍ. Nyi k'o, Daˍviˆ maꞈ bawˆ htaˇ yawˇ te tawˆ la ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ ca k'aw nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma chehˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui bon k'a muiˬ liꞈ maˇ k'oˆ, chi chiˇ mvuh ve liꞈ k'o, Daˍviˆ bvuhꞈ-a ve chaw iˉ ca maˇ maˇ e mehˍ. Chiˇ mvuh ve 23 laiˉ g'aˇ kaꞈ tawˇ g'aw g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi aꞈ shaˉ laˇ le. Ngaˬ yawˬ hawˉ htaˇ yawˬ geh lo hk'aˬ hk'e leh oˇ zuhˇ daꞈ daꞈ nawˉ-e cawˬ k'o, ngaˬ shiˍ k'ai biˇ hk'e G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hk'e te nyi aꞈ shaˉ laˇ ve 42 naˍ. Chiˇ mvuh ve hk'aw hk'e k'oˆ ve leh G'uiˬsha hk'a nyi le, yawˇ htaꞈ nyi aꞈ, yawˇ yawˬ ehˉ htaꞈ nyi aꞈ shaˉ ve hk'e le te leh, G'uiˬsha ve hk'a dehꞈ yawˇ htaꞈ nyi aꞈ shaˉ ve leh, chiˇ mvuh 23 k'oˆ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o sha ve a shaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Daˍviˆ yawˇ k'oˆ aˉ ve chiˇ mvuh 23 k'o hk'aˬ hk'e le, moꞈ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ k'oˆ, haˍ ve haˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, g'a hpanˍ k'ai dawˇ haˍ jaˇ ve, g'a hpanˍ k'ai ve hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha sheh k'ai chehˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ dawˇ nyi k'o, kanˉ te ve lehˬ haˍ ve yoˬ, pa haˉ cawˬ jaˇ ve mehˍ. Teˇ pawˆ le le maꞈ bawˆ htaˇ Daˍviˆ cawˬ kaꞈ to chehˇ leh aˉ htaw ceh hk'e te leh oˇ teˇ g'aˇ suh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ, maˇ te puiˉ mehˍ. G'a awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ tawˆ ve, g'a k'ai ve leh oˇ htaˇ ve maꞈ poˍ chi beuꞈ hiˉ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve hk'aˬ hk'e le. Sheh k'ai paˍ k'oˆ k'o leh awˬ k'aw lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ g'uˇ suhˍ g'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ. G'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ sheh k'ai leh maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve lehˬ, g'aˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha kawˆ leh G'uiˬsha yawˆ yan ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi nyi k'o, Daˍviˆ hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la ve nyi a taꞈ sheˍ. Yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ maꞈ yaˇ hpehꞈ la, hkawˉ hkanˇ hpehꞈ la ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la ve G'uiˬsha yonˍ yeˬ ve g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi zuhˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ca seˇ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ ceh ca naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, yawˬ hawˉ kuiˬ lo ceh maˇ heˆ mehˍ. Oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ awˬ lawn chi teˇ geh henˇ gaˇ ve, shehˆ te henˇ ve le. Yawˬ hawˉ kuiˬ leh maꞈ bawˆ kuiˬ leh hawˉ yehˬ. Yaꞈ shu daꞈ jaˇ ve awˬ lawn k'oˆ leh chi teˇ pawˆ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ daꞈ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ k'oˆ leh henˇ yuˬ a mehˍ. Shaˍ te te. Chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ lawn g'a kaˇ ve Daˍviˆ haˉ chaw haˉ paˆ te ve awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi k'o, hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ Daˍviˆ chaw awˬ moˍ naˍ baꞈ g'aw ve hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ awˬ shiˍ g'aw ve leh chi hk'e te ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ chi nyiˇ law htaꞈ nyi leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi nyiˇ law htaꞈ nyi ve hk'aw lo Daˍviˆ chi nyiˇ law htaꞈ g'a hpanˍ g'a te aˉ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha hk'aw uiˍ la ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi chaw aˉ ca maˇ heˆ mehˆ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ te yaꞈ k'o hpaw e ve, hk'aˆ hk'aw kaꞈ maˇ gu aˉ kaꞈ k'awꞈ hpaw k'ai ve, saˍ laꞈ kaꞈ hpaw, hk'aˆ yaˇ kaꞈ hpaw ve chi taˇ te laˇ. Paˆ peuˬ laˇ-oˬ ve chi hk'e te ve chaw yehˇ kaꞈ maˇ g'a mehˍ. Laiˉ kaꞈ bon ca maˍ tcuh laˇ ve ngaˬ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ. Maˇ heˆ ve chaw teˇ teˇ ve lo kaꞈ le ve a, shiˍ ve k'ai ceh kaꞈ dawˬ jaˇ ve le. Leh lawˇ yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve ngaˬ awˬ lawn maˇ shiˍ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ na chehˇ ve lawˇ yaˇ awˬ lawn hk'aˬ htaˇ kaꞈ. Chi pa taw awˬ lawn chi nyiˇ maˬ nyi ve k'o nyi taˍ sheˍ. Daˍviˆ haˉ chaw paˆ te ve htaꞈ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ lehˬ, Oˇ ve teˇ hpaˍ le, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ jaˇ ve, yawˇ lehˬ nyi taˍ sheˍ yawˬ hawˉ ve chaw hpehꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ nyi ma haꞈ haˉ jaˇ leh G'uiˬsha kawˆ jaˇ leh, yaˇ ehˉ jaˇ nehˬ htaˇ ca kaꞈ oˇ maꞈ yaˇ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pehˍ g'a leh, yawˇ lehˬ htaiˇ hkawˇ k'o, hero อัศวิน laˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, hero, saˍ lonˉ, yaˇ lehˬ hero, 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 พระเอก chi teˇ g'aˇ lehˬ ngaˬ ve พระเอก yoˬ k'oˆ leh, yawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ maˇ heˆ ve mehˬ chi teˇ g'aˇ, awˬ baˬ hpawˇ chaw yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, yawˇ kaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ yawˇ ve chaw kaꞈ hpfuhˇ aˉ leh chi Daˍviˆ ve awˬ ceˬ maꞈ yaˇ ca te laˬ ve mehˬ chi teˇ g'aˇ nawˬ. Nyi a taꞈ sheˍ hk'aˬ ma ma Daˍviˆ taˍ uiˍ le yawˇ. Maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo, aˉ hk'aw k'awꞈ la kaꞈ maˇ haˉ sheˍ mehˬ maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ chehˇ ve. Daˍviˆ k'o, nawˬ miˇ ma kaꞈ cawˬ ve haˉ cawˇ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ jawˇmawˇ, nyi a taꞈ sheˍ maꞈ yaˇ chi maˇ g'aˇ hteꞈ bawˆ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te ngaˬ aˉ hk'aw ngaˬ miˇ g'a ca k'oˆ zuhꞈ leh cawˬ gawˬ te chehˇ hpehꞈ le k'oˆ ve. Daˍviˆ k'o g'aˇ hteꞈ vaˇ ve naˉ yawˇ miˇ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e le, hkawˇ hkanˇ taˍ uiˍ jaˇ ve, chi htaꞈ hk'a g'aˇ hteꞈ Daˍviˆ chi le, suhˉ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, te yaꞈ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu a ve mehˬ. Hk'a dehꞈ na laˇ sheˍ awˬ lawn chi ceh sehˉ k'oˆ ve, Uˇriˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma htaꞈ yawˇ g'a tuˬ leh Uˇriˇyaꞈ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ tuˬ yawˇ hk'aˬ hk'e te le. Uˇriˇyaꞈ k'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Aˉ hk'aw haˉ cawˇ kaꞈ maˇ haˉ awˬ lawn k'o, Daˍviˆ maꞈ yaˇ te pa taw daꞈ jaˇ ve maꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve pa taw, Daˍviˆ hk'e le hpehꞈ gaˇ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ leh g'aˇ hteꞈ k'ai ve haˉ kaꞈ maˇ ca haˉ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e te le. Yawˇ miˇ ma g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ te-oˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu hk'aˬ hk'e le. Liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ sheˍ mehˬ. Hehꞈ, chi nawˬ liꞈ bvuhꞈ oˇ nawˬ ve maꞈ poˍ lonˉ yawˇ a baˬ piˇ mehˬ. Liꞈ chi hk'aˬ hk'e va le. Liꞈ chi yuˬ laˬ paˍ oˇ maꞈ bawˆ heˉ kuiˬ lo bawˆ tcuh leh suh piˇ tuˬ te mehˬ. Liꞈ chi yawˇ yuˬ k'awꞈ e ve yoˬ. Ngaˬ ve jawˇmawˇ ve liꞈ hehꞈ, ngaˬ ve maꞈ poˍ lonˉ nawˬ a feu laˇ ve. Oˇ hk'e te ve ceh mehˉ maˬ Daˍviˆ chi te kaꞈ te puiˉ jaˇ, lo hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Shu maˇ shiˍ tuˬ k'oˆ leh, laiˉ g'aˇ awˬ lawn chi shiˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw shiˍ ve tawˇ yaw a hpehꞈ ve a. A shu yawˇ hpehꞈ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ te yaꞈ tcuh ve mehˬ yawˇ ceh maˇ heˆ. Awˬ lawn chi shaˍ teꞈ g'aˇ hteꞈ g'a te ve teˇ hpaˍ lehˬ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ chehˇ ve shaˍ teꞈ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma cawˬ leh ngaˬ hk'awˇ te chehˇ ve, hk'awˇ nyi chehˇ ve, maˇ heˆ ve te chehˇ ve cawˬ laˇ. Nawˬ htaꞈ maˇ hpfuhˆ tuˬ ga laˇ sheˍ. Nyi a taˍ sheˍ, Daˍviˆ chi yawˇ htaꞈ nyi leh yawˇ lehˬ ngaˬ ve พระเอก yoˬ k'oˆ leh teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ a shaꞈ kaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ yawˇ ve awˬ chawˇ paˇ kaꞈ hpfuhˆ leh, yawˇ maꞈ yaˇ a shaꞈ taˇ leh ca te la ve htaꞈ yawˇ chi hk'e te nyiˇ leh te luˬ piˇ ve. Oˇ ve yaˇ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ laˬ ve, Naˍtanˍ htaꞈ yehˇ ve, prophet Naˍtanˍ laˬ leh, awˬ lawn chaw ca daꞈ maˇ heˆ, yawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ Daˍviˆ nyi ma hk'aˬ hk'e le. Naˍtanˍ k'oˆ ve awˬ lawn le, chaw haˍ paˍ teˇ g'aˇ nuˇ teˇ hkeh cawˬ ve k'oˆ maˇ heˆ laˇ. Leh paw sha paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve oˇ awˬ paˇ chehˇ ve, yawˇ ve nuˇ htaꞈ nyiˇ yuˬ leh yawˇ ve hkehˉ chaw htaꞈ nuˇ oˇ ve dawˆ leh awˬ chiˇ awˬ te caˍ piˇ ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ Daˍviˆ nyi ma hk'aˬ hk'e le. Po htawˇ maꞈ poˍ lonˉ hkawˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ nyi ma naˬ jaˇ. G'uiˬsha awˬ mehˍ k'oˆ chi hk'e te ve, G'uiˬsha leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ceh ceh k'o, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ maˇ suh maˇ hpehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ cawˇ kaˍ ve te ve yoˬ. Leh Naˍtanˍ yawˇ k'oˆ ve, nawˬ yoˬ teˇ g'aˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te k'o chi hk'e te la mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve chi Daˍviˆ chi g'a kaˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ hteꞈ hawˬ ve G'uiˬsha geh k'awˆ laˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ la, venˇbaˆ hpehˇ la, G'uiˬsha ngaˬ te yaꞈ peuˬ hk'a peu-eˬ dawˇ hpfuhˆ ve chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ chi teˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ nyiˇ hpawˇ hk'e cawˬ ve mehˍ. Te yaꞈ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpaw vaꞈ k'ai ve maˇ te tawˆ la-oˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oˆ tawˆ piˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpaw k'ai maˇ ca na-oˬ ve. Leh htaiˇ chaw maˇ k'oˆ, le haˉ chaw haˉ paˆ te maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ te yaꞈ leh k'awꞈ la ve, Iˉ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Maˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ jaw, ngaˬ teˇ g'aˇ hk'e g'a kaˇ jaw maˇ oˬ ve. Chi mawˬ chehˇ ve htaˇ cawˬ ve kanˉ te ve le. Te yaꞈ leh ngaˬ yaꞈ peuˬ k'oˆ leh k'awꞈ la ve, ngaˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaˇ jaw ve. Hk'a laˇ oˬ maˇ oˬ laˇ g'a maˇ k'awꞈ la. Uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ, awˬ liˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Hk'e te baˬ leh hk'e te hpaw ve maˇ jaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi aꞈ nyi k'o, ngaˬ hui daꞈ ve sheh k'ai paˍ k'oˆ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, laiˉ pawˆ awˬ g'aˇ nuˇ puiˉ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ awˬ g'aˇ nuˇ puiˉ ve hk'aw lo, beˬ ve lawˇ ve hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ ceˬ laˬ puiˉ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, loˍ ve hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ dawˇ hpfuhˆ ve chi teˇ maˬ nyi ma haˆ haˆ cawˬ leh haˆ haˆ k'awꞈ la piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve chaw kaꞈ chi teˇ maˬ shaˍ teꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, yaꞈ ve chaw k'awꞈ la tuˬ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve mehˍ. Yaꞈ ve chaw k'awꞈ la k'o, g'a haꞈ yuˬ ve mehˍ. Chi beuꞈ ngaˬ hui g'a gaˇ jaˇ ve, maˇ te yaꞈ ve chaw, maˇ kaˇ jaw ve chaw, maˇ mawˬ ve chaw hkawˇ k'o chaw ca naˬ ga mehˍ laˇ. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e ve naˬ kaꞈ maˇ shiˍ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, daꞈ jaˇ ve lehˬ ngaˬ hui chaw ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi te yaꞈ ve kaꞈ k'awꞈ la leh teˇ pawˆ k'awꞈ tu la chi teˇ moˍ yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le te yaꞈ puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ gaˬ la htaˇ haˆ k'awꞈ laꞈ. Yaꞈ peuˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ haˆ te sheˍ. Oˇ hk'e te gawˬ chehˇ k'ai ve, nyi a taꞈ sheˍ chi beuꞈ g'a mawˬ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo, oˇ ho, aˬ htoꞈ ma te yaꞈ ve k'oˆ kaꞈ, cawˇ ve kaꞈ hk'a biˇ k'ai peuˬ, cawˇ ve kaꞈ yaꞈ ve hk'a peu-eˬ k'ai peuˬ leh htaˇ na te laˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Oˇ ho, piˇ hpu aˬ htoꞈ ma maˇ cawˇ kaꞈ cawˇ ve ceˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ le htawnˍ hk'aw geh cawˇ kaꞈ maˇ geh a paˇ. Yehˇ maˇ g'a ve miˬguiˬ ve htaꞈ ca yehˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi beuꞈ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ htaiꞈ chi pa taw G'uiˬsha a loˍ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve hk'aw lo g'a yehˇ ve, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ Daˍviˆ yawˇ k'aw jaw lo chehˇ htaˇ shaˍ tiꞈ maˇ te k'o hk'aˬ hk'e le. G'a jehˇ htaˇ shaˍ tiꞈ maˇ te k'o ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ shiˍ nyi htaˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ te ve hk'aw lo venˇbaˆ te la ve leh, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ haˉ chaw haˉ paˆ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ htaꞈ awˬ lawn chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui k'ai te g'a dawˇ nyi cawˇ leh yaꞈ nyi chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo, Daˍviˆ yawˇ nyi ma nyi k'o lehˬ, yaꞈ ve k'o yawˇ haꞈ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ ve hk'a shuˍ maˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai tuˬ yawˇ teˇ pawˆ tiˉ huˉ yeˬ leh k'awꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi ma chi teˇ maˬ cawˬ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ceˇ caˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o awˬ lawn chi shaˍ tiꞈ maˇ te k'o haˉ chaw haˉ paˆ hpawˇ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ. Awˬ lawn chi kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o hawˉ hk'aˆ g'a shiˍ cawˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui ve saˍ riˍ laˆ ngaˬ ve awˬ to chi teˇ maˬ le, heh jaˇ ve hawˉ hk'aˆ lehˬ suhˍ chi hk'a gaˬ heh ve mehˍ. Shaˍ tiꞈ maˇ te le, yaˇ miˇ kaꞈ chi g'a awˬ hk'aˇ g'a na ve chi kaꞈ awˬ lawn cawˬ k'ai gawˬ chi maˇ htawnˍ htaˇ k'oˆ cawˇ naꞈ g'a shiˍ ve ngaˬ hui. Teˇ pawˆ pawˆ yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ hpawˇ awˬ hkawˇ na maˇ g'a, chi kaꞈ g'a hiˇ g'a jawˬ ve le. Chi pa taw awˬ lawn chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ yuˬ ve hk'aw lo le, naꞈ uˉ te tuˬ yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Daˍviˆ hkawˉ hkanˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, yawˇ te leh yaꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve lehˬ chaw awˬ shiˍ g'aw ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o chi teˇ maˬ te ve awˬ lawn laiˉ g'aˇ k'awꞈ na maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ htoꞈ ma htaꞈ pa taw G'uiˬsha na maˇ g'a le, maˇ heˆ k'o maˇ haꞈ yuˬ g'a le, yawˇ te ve chi teˇ maˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ le k'oˆ ve htaꞈ nyi k'o lehˬ, Daˍviˆ chaw awˬ shiˍ g'aw ve htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ te ve lehˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma cawˬ le. Chi teˇ maˬ taˍ ve mehˍ dawˇ hk'aˇ. Ngaˬ G'uiˬsha maˇ nyi mawˬ leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma chiˇ mvuh tuˬ cawˬ le. Ngaˬ hk'aˬ ma te g'a-oˬ le. Ngaˬ hk'aˬ ma awˬ g'aˇ cawˬ le. G'aˇ hteꞈ k'oˆ leh chi hk'e te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw maꞈ g'aw ve, nawˬ shiˍ g'aw ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o g'aw ve pa maˇ cawˬ mehˍ. Hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ maꞈ bawˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ le g'aw leh k'ai maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ g'aw ve yoˬ, oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Leh Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o, yawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ yawˇ g'aw ve chi aˬ htoꞈ ma le htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aˇ va leh, yawˇ hk'awꞈ ma cheuˬ hk'awꞈ ma puiˉ ve nyi ma oˇ teˇ maˬ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve nyi ma maˇ cawˬ yawˇ te ve htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ gaˬ la htaˇ Daˍviˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve chi kaꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le awˬ lawn chi daꞈ jaˇ ve nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ 26 awˬ hk'aw lo chi pa taw laˍzaˍvaˍ ca g'aw nyi hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ. Oˇ ve laˍzaˍvaˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve k'oˆ le chi, nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ hk'aw kaꞈ bvuhꞈ ve le, leh laˍzaˍvaˍ teˇ pawˆ awˬ lawn chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ g'a le. Saˍtanˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'oˆ lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ gaˬ la piˇ ve yoˬ, gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ Daˍviˆ htaꞈ chaw sheˍ ca g'aw yuˬ tuˬ dawˇ hk'aˬ piˇ ve. Laiˉ kaꞈ k'oˆ chi teˇ maˬ k'oˆ le. Yaꞈ shu teˇ kaꞈ awˬ hk'e maˇ bvuhꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ tcuh laˬ vaˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ bvuhꞈ ve k'o, Saˍtanˍ cuˇ caˇ leh Daˍviˆ htaꞈ kaˇ piˇ leh hk'e te tcuh ve k'oˆ a law. Hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, Baˍbuˍlonˍ ve hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve le. Leuˉ ve hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ, chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui jawˇmawˇ geh k'ai leh yawˇ hui ve ca g'awˆ veu laˇ ve chaw sheˍ, chaw sheˍ jawˇmawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ hiˉ shehˉ g'aˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve ngaˇ shehˉ g'aˇ, hiˉ shehˉ g'aˇ k'awꞈ awˬ naˬ teˇ taw k'oˆ gaˇ ve, hiˉ shehˉ k'awꞈ awˬ hawˉ teˇ taw le. Miˬguiˬ oˇ hk'e te ve, hk'e k'o chi maˇ g'aw g'a ve chi, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ. Daˍviˆ lehˬ chaw sheˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nyi ma maˇ sha ve yoˬ. Hk'e ceh k'oˆ le. Hk'e te leh yawˇ G'uiˬsha geh k'ai leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chi hk'e g'a te taˍ peuˬ ve lehˬ, nawˬ htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ a ciˉ hpehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi ve hk'aw lo kanˉ g'a te peuˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw laˍzaˍvaˍ chi suh ve Daˍviˆ k'oˆ ve G'uiˬsha piˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ nyi ma hteˇ ve cawˇ ve cawˬ leh yawˇ sheh k'ai ve hk'aw lo le, cheuˬ ve hk'aw lo sheh k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ teꞈ g'a te ve dawˇ hk'aˇ chi nyi k'o, g'aˇ hteꞈ sheh k'ai paˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ ve mvuh ve hk'aw lo chehˇ htaˇ, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve kanˇ paˆ yehˇ ve kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Nehˉ a hkaw-anˬ aˉ yaˇ g'a ve laiˉ g'aˇ k'o le, leh saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve coˇ caˇ jaˇ ngaˬ teˇ moˍ shaˍ teꞈ te. Chi teˇ hkui maˇ heˆ, doctor kaꞈ chaw iˉ ca peh maˇ heˆ ve le, oˇ hk'e kaꞈ g'aˇ hteꞈ te a paˆ dawˇ k'ehˆ teˇ moˍ le, oˇ hk'e ve le. Hpu shi kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Shaˍ teꞈ maˇ te k'o, Daˍviˆ cawˬ ve yaꞈ, kanˇ paˆ cawˬ ve, hpu shi cawˬ ve, leh yawˇ cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chi aꞈ, maˇ yehˇ cawˇ laˇ k'o, paˆ peuˬ la ve hk'a peu-eˬ. Maˇ awˬ ve laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, shaˍ teꞈ maˇ te k'o sheh k'ai paˍ k'o, maˇ awˬ ve Kaˇlaˇ hkawˇ kaꞈ k'oˆ, Laˇ huˍ hkawˇ Htaiˇ hkawˇ k'oˆ ve maˇ ve cawˬ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve, shehˆ ceuˬ oˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o le, yaˇ miˇ ceˇ, hpu shi ceˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve ce le, gold, girls, glory k'oˆ ve le. Shehˆ ciˬ chi yaˇ ve te ve naˉ, chi beuꞈ k'o ngaˇ ciˬ gaˬ ve laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ teꞈ maˇ te k'o teˇ g'aˇ leh kaꞈ beˬ ve lawˇ ve cawˬ ve mehˍ. Leh sheh k'ai paˍ leuˉ leh shaˍ teꞈ g'aˇ hteꞈ g'a te ve, leh Daˍviˆ hpfuhˇ chehˇ ve chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui yehˇ yaꞈ ve kanˇ paˆ, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, hpu shi mawˇ jeˬ ca hk'awˇ ca yehˇ yaꞈ ve maˇ k'oˆ, shu yuˬ g'a leh shu nyi mawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ henˇ yuˬ chehˇ ve chi shu nyi maˇ mawˬ yaˇ. Nawˬ leh G'uiˬsha shiˍ ve mehˍ. Chi pa taw, Tcuh yaˇ liꞈ 12 ka naˉ 24 laˇ hk'aw cawˬ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, Jawˇmawˇ Heˍroˆ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ henˇ yuˬ leh maˇ yawˆ maˇ yehˬ te G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yehˇ ve hk'aw lo Heˍroˆ htaꞈ te pehˍ piˇ ve, Tcuh yaˇ 12 awˬ hk'aw cawˬ ve law chi. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ a ve, Ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ kaˍ awˬ nu shaˉ hoꞈ G'uiˬsha maˇ piˇ mehˍ. Ngaˬ ve awˬ meh shu maˇ piˇ. Ngaˬ ve awˬ meh ngaˬ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw shaˍ teꞈ g'a te ve laiˉ pawˆ ngaˬ hui te g'a ve maˇ jaˇ, te puiˉ ve maˇ jaˇ, shiˍ ve maˇ jaˇ, awˬ meh cawˬ jaˇ, hpu shi cawˬ jaˇ, g'aˇ hteꞈ hk'e cawˬ a laˇ k'o shaˍ teꞈ maˇ te k'o, oˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve hpehꞈ la mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha chaꞈ nyi ve Daˍviˆ pa haˉ cawˬ ve awˬ lawn chi k'oˆ piˇ htaˇ, Daˍviˆ haˆ haˆ k'awꞈ la ve, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, dawˇ hpfuhˆ ve hk'aw lo k'awꞈ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ mawˬ htaˇ, awˬ leh ve a shaꞈ gaˬ htaˇ, Daˍviˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ hteˇ ve nyi ma cawˬ ve jawˇmawˇ, ngaˬ ve awˬ ceˬ. Nawˬ lehˬ cheuˬ ve laꞈ sheh te puiˉ te hpehꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve sheh k'ai sheh hpaˇ te hpehꞈ ve hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ ngaˬ ve chaw maˇ heˆ k'o yawˬ ehˉ hk'e le shawˍ leh nawˬ uˉ peunˍ leh sheh k'ai ve htaꞈ chi hk'e g'a k'oˆ ve. Chi pa taw Daˍviˆ hk'aˬ hk'e uiˍ la mvuh la ve nyi a taˍ sheˍ le, shehˆ te yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ uiˍ la mvuh la ve yawˬ hawˉ htaˇ, chi ngaˬ g'a yehˇ cawˇ ve ponˬ aˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mehˍ, taˇ chiˇ baˬ mehˍ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve, oˇ ve htaꞈ kaꞈ g'aw nyi sheˍ. Aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hk'e te uiˍ la tcuh laˇ ve oˇ htaꞈ g'a yehˇ ve mehˍ. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ le, maꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ Daˍviˆ yawˇ a shaꞈ hk'aˬ hk'e te leh nyi ma taˍ ve chi htaꞈ G'uiˬsha g'aˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ va leh le, haˍ ve kawˆ ve hk'awꞈ ma kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va leh hpanˍ k'ai leh, maꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ bawˆ kaꞈ yawˇ g'aˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ chi lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ hpawˇ yoˬ. Hawˉ yehˬ lo chehˇ htaˇ yawˇ shaˍ teꞈ maˇ te k'o hk'aˬ hk'e le, g'aˇ hteꞈ te yaꞈ la ve, yawˇ htaꞈ coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ leh hteˇ ve cawˇ ve maꞈ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ ve awˬ hk'aˇ te leh tiˇ pehˍ la ve shaˍ teꞈ maˇ te k'o, Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, hk'aw teˇ kaˬ lo chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va leh cuˇ caˇ veuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw Daˍviˆ aꞈ nyi ve k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Liꞈ hpu hk'aˬ biˇ k'oˆ leh awˬ leh htaˇ hk'a le, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve Daˍviˆ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ ve awˬ ceˬ lehˬ Daˍviˆ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu k'oˆ a ve. Leh g'uˇ suhˍ hk'aw k'awꞈ nyi k'ai k'o, Liꞈ hpu Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˬ hawˉ chehˇ ve yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Daˍviˆ G'uiˬsha leuˆ ve yoˬ leh k'oˆ ve, yaꞈ shu g'aw k'ai ve le. Yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ jawˇmawˇ leh G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha te tcuh ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui htaꞈ hteˇ ve nyi ma te leh le, cheu ve laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ sheh k'ai ve. Yaꞈ nyi law chehˇ ve mehˍ ngaˬ hui, a shu teˇ g'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ cawˇ yaˇ hk'aw lo hteˇ ve nyi ma G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ, te puiˉ te hpehꞈ ve cheuˬ ve cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ, laiˉ ceuˬ kaꞈ te g'a ve, ceuˬ cawˬ saˍ laꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ sheh k'ai ve chaw a shu hpehꞈ tuˬ le ngaˬ hui maˇ cuˇ caˇ k'o, ngaˬ yaˇ laˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a leh oˇ teˇ g'aˇ chi piˇ laˇ, yaꞈ nyi cuˇ caˇ laˇ sheˍ. Chi pa taw Daˍviˆ hpehꞈ la tuˬ chi haˍ kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ cawˬ a. Laiˉ pawˆ chi teˇ maˬ yehˇ jaw ve chi Daˍviˆ mehˍ. Aˬ laˬ tiˉ ngaˬ hk'awꞈ hk'e htaˇ Michelangelo k'oˆ ve oˇ Italian chaw, oˇ ve จิตรกร le miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca htaꞈ nyi awˬ hk'aw lo awˬ meh daꞈ jaˇ ve leh, hkawˉ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve Daˍviˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ yoˬ. Chi pa taw yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh Daˍviˆ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e hpehꞈ la tuˬ, daꞈ jaˇ ve haˉ pui hpfuhˇ ve haˉ pui hk'aw lonˉ hk'aw lo ca, haˉ pui ca tawˆ yuˬ leh chi teˇ maˬ ha te ve chi hk'a dehꞈ dehꞈ ca nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le chi ve maˇ heˆ mehˍ. Cawˇ mvuh mvuh ve mehˍ, 5 เมตร ve mehˍ, 5 เมตร hpaˆ ve mehˍ, naˍ naˆ kaꞈ 560 kiˉ lo ve mehˍ. Chi beuꞈ oˇ le oˇ Florence k'oˆ ve Italy oˇ museum hk'aw lo teh a ve mehˍ chi teˇ maˬ. Haˉ pui chi teˇ maˬ teˇ shiˍ teˇ ve haˉ pui mehˍ, choˇ ho hui ve ca tawˆ laˬ ve haˉ pui lonˉ choˬ ve, hk'awꞈ 2000 kiˉ lo naˍ maˇ sheˍ. Yawˇ haˉ pui hk'aw lonˉ chi haˉ pui hpfuhˇ chi awˬ tehˬ awˬ na ve chi ca tawˆ yuˬ leh, nyiˇ a taˍ sheˍ ngaˬ hui hk'e k'o haˉ pui chi a nyi k'o Daˍviˆ nyi mawˬ laˇ. Taꞈ ma te cawˇ leh, yehˬ te k'awꞈ g'a dawˆ mui sheˍ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Michelangelo chi a nyi htaˇ hk'a le, daꞈ jaˇ ve Daˍviˆ haˉ pui chi a nyi mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haˉ pui chi a nyi k'o haˉ pui hk'aw haˉ pui ceh maˇ tawˆ yuˬ leh yawˇ hk'e te hk'aˬ hk'e te ca hiˇ yuˬ tuˬ daꞈ tuˬ hpehꞈ le. Chi a ca nyi k'o haˉ pui chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve Daˍviˆ hpehꞈ la tuˬ chi hk'aˬ hk'e le. Teˇ nyi ceh maˇ heˆ mehˍ. Nyiˇ nyi ceh maˇ heˆ mehˍ. Laiˉ nyi laiˉ ha pa yehˇ leh, ca yehˇ a yehˇ g'a dawˆ ve, haˉ dawˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ chi hk'ehꞈ la maˇ nehˇ chi hk'a peu-eˬ teˇ maˬ teˇ maˇ nehˇ ve mehˍ. Haˉ pui teˇ shiˍ teˇ ve chi laꞈ meuˇ daꞈ jaˇ ve te leh te yuˬ a ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ chi shu g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh chi hk'aˬ hk'e te g'a ve nawˬ. Ceh kaꞈ maˇ hk'ehꞈ ve mehˍ chi a yehˇ a yehˇ te leh gehˆ htuˇ leh hk'a dehꞈ le hk'e te leh haˉ pui chi daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui laiˉ g'aˇ haˉ pui shiˍ chi teˇ maˬ ceh hpehꞈ chehˇ naˍ, Daˍviˆ maˇ hpehꞈ laˇ sheˍ naˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a hpanˍ k'ai tuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Haˉ pui chi teˇ maˬ Daˍviˆ hpehꞈ tcuh la gaˇ k'o daꞈ jaˇ ve chi awˬ hoꞈ ha ceh awˬ yanˇ kaꞈ g'a yehˇ ve, te puiˉ jaˇ ve laꞈ sheh hk'aw g'a chiˇ aꞈ piˇ ve g'a cawˬ ve leh, teˇ pawˆ a yehˇ yehˇ dawˆ ve naˬ ve chaw k'o naˬ puiˉ k'o g'aˇ hteꞈ naˬ tuˬ ve naˍ maˇ sheˍ oˇ leh le. G'a dawˆ g'a cuˉ g'a htu baˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ, oˇ hk'e te peuˬ htaˇ Daˍviˆ chi teˇ maˬ hpehꞈ la g'a ve. Chi pa taw nyi ma taˇ e laiˉ g'aˇ ngaˬ hui Daˍviˆ hk'e le hpehꞈ la tuˬ dawˇ haˍ jaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ a naˍ, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la g'a tuˬ le ngaˬ laˇ-oˬ yaˇ. Yeˍraˍmiˆ 16 hk'aw kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, oˇ hk'aˆ hk'awˆ ca nyi. Yeˍraˍmiˆ lehˬ hawˬ jaˇ ve, yawˇ kanˉ te taˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gaˬ la ve tawˇ hkawˇ lehˬ tcuhˍ yaˍ ve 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 teˇ gaˬ la ve. G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ k'o ciˉ kaꞈ maˇ g'a ve g'aˇ hteꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Maˇ maw k'o yawˇ shu yuˬ la g'a hpaw sheˍ Yeˍraˍmiˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Yeˍraˍmiˆ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ yaw k'ai. Hk'aˬ hk'e te yaw k'ai tuˬ le G'uiˬsha-oˬ. Teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha yaw k'ai bon k'aꞈ taˇ lawˬ chaw chi teˇ g'aˇ awˬ pon, ngaˬ bon maˇ ca naꞈ mehˍ, nawˬ lawˬ kaꞈ lawˬ hk'e ceh ve nawˬ hkawˇ ngaˬ maˇ na G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Teˇ nyi hk'e htaˇ oˇ awˬ hk'aˆ hawˆ k'ai k'oˆ ve, oˇ mvuhꞈ hk'oˆ teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo ca nyi k'oˆ piˇ ve. Mvuhꞈ hk'oˆ teˇ hpaˍ nyi a sheˍ, Mvuhꞈ hk'oˆ yawˇ hk'aw lo cawˬ ve jeꞈ nehˆ leh mvuhꞈ hk'oˆ te paˍ chi a shu uiˍ le G'uiˬsha na nyi puiˉ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ shiˍ ve yoˬ. Jeꞈ nehˆ laˇ, yawˇ a hkawnˍ cawˬ leh ngaˬ chi hk'e hpehꞈ gaˇ nawˬ, oˇ ve mvuhꞈ hk'oˆ te paˍ leh chi hk'e hpehꞈ gaˇ ngaˬ oˇ hk'e g'a te laˇ. Jeꞈ nehˆ k'oˆ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le mvuhꞈ hk'oˆ te paˍ laꞈ sheh hk'aw lo maˇ k'oˆ, a hkawnˍ cawˬ leh teˇ ceuˬ le yawˇ heuˆ gaˇ ve hk'e te g'a ve. Oˇ ve yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ mvuhꞈ hk'oˆ te paˍ hk'a shuˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ nyi a taˇ sheˍ, ngaˬ laꞈ sheh hk'aw ceh cawˬ ve. Chi te pa taw chi a nyi k'o henˇ yuˬ a ve yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ Daˍviˆ awˬ ha maˇ tawˆ la sheˍ naˍ, laiˉ g'aˇ tawˆ la chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a shiˍ leh g'a te cawˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha g'a chiˇ aꞈ piˇ ve mehˍ. G'uiˬsha g'aˇ g'a ba ve mehˍ. G'uiˬsha nawˬ loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ htaꞈ gu laˇ, ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ, ngaˬ htaꞈ shu k'ai laˇ, yuˬ baˬ laˇ, htaiˍ piˇ laˇ, aˬ htoꞈ ma hawˍ ve, aˬ htoꞈ ma cawˇ ve nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve k'oˆ leh, chi teˇ maˬ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ. Chi pa taw teˇ hkui gawˬ lehˬ chehˇ ve hk'aw lo Daˍviˆ hk'aˬ hk'e uiˍ la mvuh la ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ a ve gawˬ lehˬ teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ teˇ hkui bon lawˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve hpehꞈ gaˇ jaˇ ve hteˇ ve nyi ma leh cheuˬ ve sheh k'ai paˍ hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la tuˬ gu laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e te leh nawˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ vuiˬ a shu yawˇ yehˬ k'a taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ sheh k'ai g'a tuˬ, uˉ peunˍ g'a tuˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ sheˍ. Leh nawˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ Daˍviˆ nawˬ ve awˬ ceˬ nyi taˍ sheˍ. Nawˬ yawˇ htaꞈ yawˬ hawˉ kuiˬ lo yuˬ tawˆ la leh, maꞈ hk'aw g'a te ve hk'aw lo hkawˉ hkanˇ te leh uˉ peunˍ tcuh ve hk'aw lo awˬ leh meuˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha, Daˍviˆ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ, kanˇ paˆ cawˬ, hpu shi cawˬ ve, teˇ ceuˬ le cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ nawˬ nyi mawˬ ve hteˇ ve nyi ma leh yawˇ lehˬ te puiˉ te hpehꞈ leh cheuˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve chaw htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ yaꞈ nyi. Chi pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi ngaˬ hui sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ htaiꞈ hk'aw teˇ htaiꞈ chehˇ a maˇ k'oˆ, chaw moˍ hk'aw nyiˇ g'aˇ cawˬ maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ kawˆ ve nyi ma, nawˬ htaꞈ yawˆ yan ve nyi ma, nawˬ htaꞈ yonˍ yeˬ ve nyi ma awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ kanˉ g'a te ve htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha, hteˇ leh te g'a leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ htaꞈ na yuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, chaw naˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ awˬ meh leh chaw leh Awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ.